Hai guys, assalamualaikum. Kembali lagi di Dima Kuliner. Kali ini Dima Kuliner mau makan beras yang didinginkan dari kulkas guys, yaitu beras basmati cap Kohinoor. Wow, terima kasih banyak yang sudah request. Ini baru keluarin dari kulkas ya guys, nih jadi berair, dingin banget. Oke, sekarang kita langsung aja ya. Sebelum makan kita berdoa dulu. Selamat makan. Suapan pertama masih gurih nggak ya? Dingin banget. Wow. Dingin banget. Oh, mantap. Keras banget. Keras, dingin, tapi enak guys. Makannya satu sendok ya guys, soalnya terlalu dingin dan keras banget. Hampir nempel berasnya. Keras banget.
Terakhir. Habis. Oke guys, sampai di sini ya videonya. Terima kasih banyak yang sudah request dan terima kasih banyak yang sudah menonton. Selalu dukung channel Dima ya guys. Dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya guys. Dan hidupin tombol loncengnya. Dan nantikan video-video selanjutnya. Sampai jumpa. Bye-bye.